Hannde no mari raw live ɗo aran ɗo ni sérieux, ça va être très compliqué. Ok. Today is a very funny day. Yes, nouvelle révolution. Ok. On yaafoto de hannde ɗo. Hannde min helto e leggi ngi taw si min ari min jooɗi. On tino helti ngi ɗo hannde moƴƴa non. Mi retardinire live on fii yo mi ara ɗo comporti moƴƴa non hara. Hara mi wona e sérieux e ko min on e yewde kon. Mais c'est difficile d'être sérieux aujourd'hui dans ce pays. Très sérieux, très difficile. Goɗɗo addani min photo o debbo jokkintinɗo o. Wa wule. Wa wule, alo kule ga ñangamati. Kala inata ko ni ka foti. Si ɗon nana soso moƴƴa ɗon anndi ko ɗoni kule. Kule ga, kule wiyeede tun taw kule. Hoyre muusunde. On ti watta ɗon non kañum kadi ga ñangamadi. Non, le gars qui a fait ça, il mérite la prison. Sincèrement. La fille de l'autre, maman de quelqu'un, épouse de quelqu'un. Vous dites ça à ça, non, sincèrement. O waɗɗo ɗum ɗo, mo doit porter plainte. Pour l'année 2025, ça, c'était une insulte. Eh! Kule ga ñangamadi. Non, pa, pa, pa. Awa, ko oɗo debbo. Ɗum non, si a ndaari mo moƴƴa no pooɗiri hunduko kon non, o ndaaray tawa oɗo accaali mo few. O miijiti haa o ndaari, o tawi, ndaare yeeso o. Bon, je vous apprends, ɓe waɗi wo ko prolongation on non. Bureau de vote ji ɗin ko 18 heures ɗi fermeteno. Mi janngana on ɗo communiqué mo ɓe waɗi on taw fuɗɗoroɗen ɗon. En attendant, mi lanndo on ɗo. Ko honɗum woni waqutu arano ataaɗo on juuleede? Waqutu farilla ataaɗo juuleede on e nder taariika Islaam on. Ko waqutu hombo ataa juuleede? Fii yo mi fuɗɗoro ɗo sérieux on arta e an. En attendant, mi janngana on ɗo communiqué on, miɗo mari ɗo révélation ji hannde moƴƴa non. Gibi ko waɗi ko waɗi, en humpitike piiji bus. Haray non mi janngana on ɗo communiqué mo ɓe waɗi on. Fii prorosugol ɗum on, wo ko janngana on ɗo ko MATD on waɗi. Objet on, décision portant prorogation de l'heure de clôture des bureaux de vote pour l'élection présidentielle du 28 décembre 2025. La direction générale. Vu la constitution, viiji maɓɓe ɗin fof, selen ɗin ɗon o fof aroyen ka ɗuma. Wa article 1er de la prolongation de l'heure de clôture des bureaux de vote. À titre exceptionnel et pour besoin de bon déroulement du scrutin, l'heure de clôture des bureaux de vote pour l'élection présidentielle du 28 décembre 2025 est prorogée jusqu'à 19 heures sur l'étendue du territoire national. N'a de kadi sur une étendue particulière. Non, non, non. Ouais, c'est sur toute l'étendue du territoire national. Article 2, de la continuité des opérations de vote. Pendant toute la durée de la prorogation, les présidents des bureaux de vote veillent à la continuité des opérations électorales conformément aux dispositions de l'article 96 du code électoral. On fof o yii tigi tigi on, jamaa Lagine on kon no nootori. Mi waawataa waɗde o live ɗo, mi ronka weltanaade on, onon nootiiɓe ɓen jaɓi ko mi woni e yewtude kon. Ñande goo goɗɗo innanno ko bumɓe wonɗaa e jalbinande. Ko ɓuri non yurmude ko ko tawata kon ko hoore maaɗa wonɗaa e sunnitaade fii yo ɓe yi'u. Goɗɗo goo inni ko pahooɓe wonɗaa e yewtude. Ko ɓuri non sattude ko daande maaɗa nde wonɗaa saylinde fii yimɓe ɓe nanataa. Ɗii ɗoo fof mi nanii ɗi. Kono mi jaabii ɓe min ni piiji moƴƴi ɗin, ɗin neeɓay si ɗi waɗa. Fanni manti hi miɗo arde mi yewta, ino woodi ɓen tawooɓe ɓen, ko min e yewde kon ino wela ɓe. Fanni manti ɓen ɗon no arde, hay si ko gooto, hay si ko ɗiɗo, min ni mi yewtay. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hannde ɗoo 28 décembre 2025, on hollii lan wondema mi faljaali. On hollii men wondema men faayaali. On hollii men wondema neeɓuno, kono tultaali. Hannde, alhamdulillahi Rabbil Alamina, yimɓe Lagine ɓen ɓe nanii, ɓe jaɓii, ɓe huutorii ko men wi'i kon. En tinii, ñalaande ko woɗɗunde woodi. Si tawi Alla hoddirii nde aray, nden nde arataa alaa. Hannde ɗoo en yi'ii ko jamaa o waɗi kon. Naa o maa o, naa wontirɓe Gana, naa wontirɓe Gaaɗin, hinaa wontirɓe senngo ka jananir gaa, naa wontirɓe ka meɗen, fof weltanaama. Naa o maa o. Yimɓe addanii lan message wi'ugol ngol, vous avez réussi. Ɓen wonɓe e wi'ude ɗon vous, ko menen ɓe woni e fewtinde ɓen na, ko menen woni ko fooli, ko menen woni ko heɓi polgal ngal. Hinaa menen woni ko heɓi polgal ngal, ko en fof woni ko heɓi polgal ngal. Ko annditoton, si men arii men yewtii ɗoo, men heɓaali wonɓe arde heɗitoo, nafataa. Si tawi men yewtii ɗoo, kañun kadi tawi ko men woni e yewtude kon feppondiraali e ko woni kon kañun kadi ka terrain tigi tigi, ka suntuure, nafataa. Ko ɗii ɗoo fof wonɗen hawtindirde, ɗii ɗoo non ɓay men alaa ton, ko non woni men e hewtinande ɗi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗoo ko alati hawrituɗum 28 lewru 11ɓuru ndun e nder nde hitaande 2025, fewndo ka mi woni e yewtude ɗoo, leere jeetataɓa on ka hinƴande 66 senngo Konaakiri. Ko yo saa'i ɗoo wonɗen udditude jonnde meɗen nden, wonɗen yewtude, anndina on kon ɗum woni ko feƴƴi ka leydi meɗen Lagine, anndina on kon ɗum woni ko fewndii kañun kadi, humpita on non kon ɗum haray kañun kadi woni ko sutii, kon ɗum woni ko saatii. Adore non taw haray weltanagol jamaa on ɗoo fota fota. E yii ko 9 minutes ɗoo timmaali hay 10 minutes, o woni yimɓe 2000 ko yaltiti kon e kene ɗe wonɓe e ndaarude. Hankin en waɗno record, hankin en hewtuno kañun kadi warñakere tawnde nden hari haa hannde en hewtaali nder ɗon. Yimɓe 82000 hawtindiraama fof fof ko ndaari en. Ɗerol gootol ngol tun en heɓuno yimɓe 56,000 e ko fawi wonnooɓe e ndaarude ngol ɗerol ɗoo, tawowol ngol ko Toola Tengela wonnoo ngol hankin. Toolimo ɗon ka Toola. Toola e Frappe on, hiɗen anndi e wii ko piiji ɗiɗi seeduɗi, kono jamaa on hino hawtindirde. Ɗerol justement wi'eteengol Frappe ngol, kangol kadi en heɓuno 26,000 e ko fawi wonnooɓe e ndaarude. Ɗiɗo fof so on hawtindiri, onon tigi on taway ɗon ko ko ɓatii 100,000 yimɓe wonnoo en e ndaarude. Ɓee ɗoo hinaa de inna ɓen gibi haray gaynoyɗen ndaaroyɓe ɓen ka wonoyta ɗon kiikiiɗe. Ka mi wayliti ndaarde hannde ɗoo, live meɗen on, ɓawto en gaynude yewtugol e makko, ko ɓuri yimɓe 140,000 wonnoo ko ndaaruno. Ɗun ɗoo naa mbuuɗi yoɓa ɗon fii ɗun ɗoo. Annditen non fewndo ɗoo internet on himo waɗa restriction. Mi waɗa ɗoo non pause un. Mi anndina si en yewtaano wi'uɗen internet on kupeteno fii ka fennugol Toola, ɓe waɗataano heɓen ko ko heɓuɗen ɗoo. Mi yeetike on ko stratégie woni o yewtugol. Miɗo anndi si mi yewtii ko gootel e piiji tati waɗata. Ko mi yewti kon tawa ɓe alaa feere muuɗum, ɓe accita waɗa ɓay hari ɓe alaa laawol ɗimmol goo. Ko mi yewti kon fii fennugol lan, ɓe ndaara ko honno ɓe retardirta, maa ɓe ndaara ko honno ɓe wurtirta ɗun ɗoo ɗiɗi, maa ɗun tammun ɗon, ɓe ndaara no ɓe waylira ɗun ɗon few, ɓe ndaara e laawol goo. Justement ka faamugol meɗen ɗoo, wondema si Toola arii yewtii fii ka fennugol Toola, ɓe ndaara e laawol goo no warretee, waɗuɗen enen kadi stratégie, ferani ɗen ɓe forowol banana ngol, ngol en yewtaali fii mun few, wi'uɗen internet on ɓe kupay. Fii ɓay non wata wonu goonga kon ko Toola wowli ɗon, ɓe acciti internet on, ɓe wakkili tawgol ngol koy ɓe ñoggu mo, ɓe ɓiƴa mo, ɓe ɗeɗɗa mo, hara ko seeɗa yaltata fii en heɓu internet on. Donc hannde ɗo won ɗo la remerciude, mais vous n'avez pas besoin. Ɗun ɗo haray ko hollugol on tun. Ɓay haray ɓe ka nder live ɗo no woodi stratégie no waɗirte. Mi anndina en non hankin, haray en wernuno ɗo ɓuurɓe e maɓɓe ɓen hankin. Ka bunduuji ɗin fof hankin harno ka live meɗen ɗo. Mi hiwro ɗo particulièrement Jams Din Diallo, hankin hari mo ka live meɗen. Hannde kadi si tawi o ari, ɓannane mo jullere nde moƴƴa, ma weƴƴitan mo gatal ngal, wernu mo moƴƴa non. Hannde non en ƴettay kosan jonne mo kañum kadi waɗanen mo ɗum ɗo e nder horde. Hankin si mi inni on noppi makko ɗin, kanko Mamadi Doumbouya, o jentito moƴƴa, miɗo anndi kamɓe woni noppi maɓɓe ɗin. Mi anndi ko ɓe kañum kadi woni nder kala naatuɗo nder ɗo. Hankin hari Amara no ka nder live meɗen ɗo, kono na compte makko gonga on. Usu Jiga kañum kadi harno nder ɗo. Hannde kadi bilan on taw mi alaa wowlude haa ɓe yalta. Yo ɓe ar ɓe heɗito moƴƴa, mi yeeto ɓe ko woni e fewndi kon ka maɓɓe tigi, mi yeeto ɓe ko ɓe woni e haldude kon fii mum. Ɓay haray ko si ɓe yewtaama ɗo, ɓe yiltito, ɓe ƴetta stratégie. Mi ara ɗo, mi yeeto ɓe non kon ɗum feƴƴi ka leydi maɓɓe. Mi yeeto ɓe kon ɗum kadi ɓe haldi e muɗum. Mi anndinay non Mamadi Doumbouya, o yani e piège. Piège njano non. Mamadi, tu n'as pas besoin d'envoyer des gens ici pour venir écouter ce que je dis pour aller te traduire. Toutes les parties te concernant, je les ferai en français. Est-ce que tu avais vraiment besoin aujourd'hui de ce dispositif sécuritaire ? Est-ce qu'on a besoin vraiment dans une capitale, à Conakry, d'abîmer d'ailleurs le peu de goudron que nous avons pour faire rouler des chars blindés ? On a compris, oui, tu as toujours cet arsenal de combat, tu as toujours ce dispositif sécuritaire, tu as tout un camp qui se promène avec toi. Mais est-ce qu'on avait besoin de ces chars de combat avec leur dispositif de circulation dans un bureau de vote ? Est-ce que sincèrement tu avais besoin de ça, Mamadi Doumbouya ? Est-ce que tu penses que les médias et les observateurs ne feront pas justement des remarques par rapport à ça ? Justement, parlant de ces observateurs, l'opinion doit savoir que ces observateurs ont failli quitter la Guinée lorsqu'ils ont vu et ils ont entendu ce qui s'est passé. Et c'est là justement, je vais te faire encore un autre conseil, Mamadi. Bala Samora, c'est l'un de tes plus grands ennemis. Je l'ai dit à plusieurs reprises, mais cette fois-ci, il faudrait encore une fois qu'on te mentionne que Bala a agi négativement à ce qui s'est passé. Si aujourd'hui il y a ce boycott de cette mascarade que vous avez organisée aujourd'hui, s'il y a cette faible affluence, c'est parce que d'abord le peuple de Guinée a montré qu'il ne partage pas du tout ce que vous êtes en train de faire. Le peuple de Guinée a voulu vous envoyer un message. Mais est-ce que toi, tu entends les messages ? Est-ce que toi, Mamadi Doumbouya, tu es sensible à ce qui se passe ? Est-ce que tu ouvres les yeux ? Est-ce que tu n'es pas en train de faire la politique de l'autruche ? Faire semblant que tu ne vois pas la réalité. Parce que toi-même, si tu regardes véritablement ce qui s'était passé lors de votre référendum, tu aurais compris que tu n'as pas du tout la popularité, tu n'es pas du tout aimé. Et là, tu te rends compte, après toutes ces dépenses, heureusement pour toi que tu n'as pas beaucoup dépensé, mais tu te rends compte que ceux qui te faisaient croire que tu es quelqu'un de populaire, que tu allais l'emporter, aujourd'hui, le peuple de Guinée t'a montré que tu n'as pas de popularité. Le peuple de Guinée vous a rejeté. Le peuple de Guinée vous a montré qu'ils ne sont pas du tout dans ton esprit. Est-ce que cela n'est pas suffisant pour que tu comprennes que ton entourage est en train de te tromper ? C'est assez, ce n'est pas suffisant. Et c'est ce qui justement me pousse à te dire que cette opération qui a été menée en haute banlieue, c'était une opération de sabotage. Bala Samora pouvait attendre que cette élection, cette fameuse journée de dimanche passe pour qu'il fasse cet assaut. Non seulement ils ont fait l'assaut, ils n'ont pas pu avoir un succès. Et justement, qu'est-ce que lui, il dit ? Qu'est-ce qu'ils disent dans leur communiqué ? On va lire ce communiqué ensemble et vous allez voir et lire entre les lignes qu'encore une fois, Bala Samora a tendu un gros piège. Le même que lui, Mamadi, avait tendu au professeur Alpha Condé. Vous vous rappelez bien que avant les élections présidentielles, il y avait un assaut à Kindia. Cet assaut qui avait coûté la vie à un général qui s'appelait Monsieur Condé, je pense qu'il s'appelait Mamadi Condé, lui et son enfant. Curieusement, l'histoire encore se répète. Je ne vous donnerai pas les détails de ce qui s'est passé en haute banlieue, mais sachez tout simplement quelques indices sont là, et ces indices, c'est tout simplement de vous dire que l'histoire s'est encore répétée. Et cette histoire, elle s'est répétée comme ça s'était passé en 2020. Mamadi, ce qui s'est passé hier, c'était une façon d'abord d'effrayer l'électorat. Le peu de personnes qui voulaient sortir pour aller voter ont vu en cette attaque comme un signe d'insécurité. Ça, c'est Bala Samora qui a fait cet assaut et c'est lui qui a ordonné à ce qu'il y ait cet acte. Ce sont eux qui t'ont fait croire qu'il fallait aller faire cet assaut. Ça non seulement nuit à l'électorat, mais aussi ça a donné, ça a marqué la fracture entre le bataillon des troupes autonomes et le groupement des forces spéciales. Ça vous a coûté ce que ça vous a coûté, mais sache qu'à partir de maintenant, c'est devenu maintenant à la fois légal et légitime de s'en prendre à toi, Mamadi. Et l'auteur de tout cela, c'est un certain Bala Samora. Bala Samora, tu pensais qu'il était ton ami, mais tu te rends compte qu'il n'était pas du tout ton ami. Bala Samora est celui-là qui est en train de causer ta ruine, celui qui est en train de causer ta chute. Non seulement cet assaut, c'est une déclaration de guerre à l'endroit des corps habillés, les militaires en réalité, et tu sais que lui, c'est un gendarme. Une fois ici, je t'ai dit que ton successeur, c'est un gendarme. C'était encore un autre indice que nous étions en train de te donner. Je ne suis pas en train de te dire que ça va être Bala Samora, mais Bala Samora sait de quoi je suis en train de parler. Un militaire et un paramilitaire, nous savons très bien c'est quoi la différence. Idi Amin aussi, c'est un autre paramilitaire, c'est un autre gendarme. C'est à toi de voir lequel des deux serait le plus préjudiciable à toi, mais je te dirais que celui qui doit te succéder, tu es en train de monter, descendre avec lui. Et tu es tombé dans le piège. Ce qui restait à ces militaires, c'était de voir ta cote de popularité. Et aujourd'hui, ce qui s'est passé a montré que tu n'as pas du tout la popularité. Ça a montré que toute cette abstention montre que toutes ces personnes sont aujourd'hui contre toi. Et lorsqu'il y aura l'assaut contre toi, lorsqu'on te prendra comme on l'aura pris Samuel Doe, ça va être la même chose. Haray jamaa la Guinée, ɗun ɗoo hari mi faalano tun yewtude mo kanko Mamadi Doumbouya, si mi waɗana on non révélation ji ɗin. Ko ɗun woni haray ko feƴƴi hankin, ko ɗun woni ko feƴƴi hannde ɗoo, ko ɗun woni haray kañun kadi ko suti, ko ɗun mi faala haray on heɗito moƴƴa. Mi anndinay non ka live, hankin hari ammarayno ka live meɗen ɗoo. Wonɓe ɓen kaaka bunduuji, kiikalaaje, kaakaraaje ɗen fof e nder hankin kamɓe CNRD on hari ɓe ka live ɗoo. Ko ɗun non addata ɓe ɗoo, parce que wonde ko ɗoo ɓe arata ɓe humpitoo ko honɗun fewndi. Si tawii naa ɗun ɗon, ko ɗoo kañun kadi ɓe arata ɓe annda ko honno forowol banaana ngol ɓe firi ngol, ene ngol e mortike e maggol, ka e mortaake e maggol. Miijitee no mi wiiri non, ɓe ar ɓe ndaari hankin ɗoo fow. Ɓe ariraali ɗoo fii ɓay haray ɓe ari fii toola yoɓuɓe. Ɓe yoɓaa hay gooto. Contrairement e mooɗon onon, giɗo e gaño fof aray ndaara o live ɗoo. Haray non hiɗo weltanaa e ɗun ɗoo. No wiirɗen non, hankin ko waɗi ɗoo kon kañun kadi ko sifa ɗun ɗoo waɗunoo 2020. Bala Samora e kanko Ammara e kamɓe Idi Amin, ɓe feranike mo kanko Mamadi ngol forowol banaana ngol o ari o yani e muuɗun. Ko honɗun wonnoo ngol forowol banaana? O assaut mo ɓe waɗi hankin immagol ngol yaha e nduu suudu ndu ɓe yehi nanngugol o haut gradéjo ɗoo, no wawnoo habbaade haa feƴƴa hankin. Kono ɓay tun toola yalti inni wonee ka cuuɗi goɗɗun no fokkiti, ɓe tawi yo ɓe yaccin. Ɓay ɓe yaccinii ɗun ɗon, kanko Bala ordino ɗun yo yaw, non seulement ɓe sikkuno si ɓe arii ɓe hewtii, ɓe hewtayno tun ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, kif, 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 ɓe gayna. Ɓe hewti ɓe tawi naa no ɓe sikkirnoo non. Ɓe ari ɓe tawi mba yaataa mba haɓɓaaki. O yii vidéo circule ɗon ɗoo ka ɓe immii ɓe yehi e kawtal ngal ɗon, yawgol tawa yimɓe e makiiji maɓɓe, yawgol tawa yimɓe e kabareeji maɓɓe, yawgol tawa yimɓe e cuuɗi maɓɓe, nannga ɓe e doolugol, nannga ɓe e sonjugol. Finalement, hay mi gaynaali live on ko monno wolde fii muuɗun kon, parce que hankin o yii ko hypothèse ji tati mi yewti, e yii communiqué mo ɓe waɗi on ɗoo, mo mi jannganta on ɗoo, mo tawata haray ko honɗun woni ko ɓuri hittude kon ton. Ɓe inni wo, cette opération a permis de neutraliser complètement le groupe et l'interpellation des individus impliqués après plusieurs échanges de tirs. Ɓe inni wo ko ko ɓe yeɓi waɗi hankin ɗon kon wallitike ɓe yawgol lanna fii kala ɓen tawnooɓe ɓen hari no woni e ndun suudu ɗon eɓɓuɓe immagol waɗa goɗɗun ko bonnata fii leydi Lagine ndin, fii ko waɗata hara ɓuttu wonata e leydi ndin. Wo ɓe waawi kañun kadi nanngugo woɓɓe goo, ɓe tawata hino tawanoo kadi e muuɗun. Ɓe inni le commandement des forces de sécurité intérieure rassure la population qu'aucune menace immédiate ne pèse sur elle. Wo ɓe wallini non ɓernde jamaa on fow yiyatagol ɓe wondema ɓay tun ɓe yehii ɓe lannii fii ɓen, ɓen ɓe tawno hari ɓe yehii fii muuɗun ɗon, yo jamaa on fow ɓernde muuɗun waalo annda fus ɗumannaaki. Kono fewndo ka mon e waɗde live on ɗoo, laawol ngol hino bloka iwi Madina hewtoygol Saare. Fii honɗun blokirɗon ɗun ɗon? Alors que hino inna circulation on gibi 6 heures haa 18 heures circulation alaa. Fii honɗun wiirɗon ɗun ɗon hiɗo yehi bloki ɗon? Ça c'est un. Ko hollugol on tun tawo ɗo en naatu e vif sujet on entre communiqué maɓɓe on ko wowli kon e ko woni kon ka terrain. On anndi kamɓe ɓe mari ko ɓe yetto on kon. Toola no mari kañun kadi ko humpitata on kon. Hakkunde non ko ɓe wowlta kon e ko toola woni e wowlde kon, on forsaaka suɓagol hay gooto e muuɗun. Kono hiɗon forsa, hiɗon doola, yon heɗito onon tigi golliron hakkille mooɗon. E wii si seede alaa hakkil hino ñaawa. Ɓe wi'i e nder o communiqué maɓɓe ɗo mo tawata hankin, si mi arno avec précision, min ni ko ɗum ɗo ɓe yewtata, ɓe wawno hannde kadi waɗude virgule, ɓe yaha ɓe yewtoya kañum kadi goɗɗum goo. Parce que haalaaji buy yalti, ko Verni TV wonano yahaneede, haalaaji buy yalti, ko haut commandantjo goo wonano yahaneede, haalaaji buy yalti, ko ɓe wondunooɓe e padre, ko ɓe woni ton, ɗin ɗon fof hari ɓe ndaarude ko hombo e majji waawetee yaltineede jamaa on, innee ko oo ɗoo. Finalement, ɗin ɗon fof o yii mo ɓe suɓoyi on ɗon, ko mo ɓe yaltini ɗo wi'ugol, ɓe wowlaali fus e muɗum, ko ɓe inni tun, wo ko en haute banlieue où un groupe armé était présent, animé par des intentions subversives menaçant la sécurité nationale. Hiɗon anndi te saa'i mi yeetinoke on ɗo min ni, aalaaji yalti, ɗum ko fewndo ka ɓe wonno waɗde référendum maɓɓe o, min ni aalaaji yalti no ɗi tawata naa ɗi fof artuno. Mi wowlaniino on ɗum ɗo gibi on tuma. Kono si a ndaarata toola régulièrement, a waawataa faamude. Si a ari ñallal gootal, a ndaara ɗe ɗo toola goo goo, a innay mo waɗde yaa yilto. Ko répétition woni e waɗde. C'est vrai, miɗo waɗa ɗum ɗon. Ah, ko wowli ɗo kon fof, mi waawaali senndindirde hoore e binnde. Ko woni e wowlude ɗo kon fof, ko manti woni e wowlude. Ko honto woni seedeeji makko ɗin? Si ko nde wootere alɗa ndaargol toola, c'est sûr a wowlay ɗiɗo, mi seytinantaama kañum kadi, mi felataama few. Kono si ɗa ndaarude toola, lebbi jeego haray ɗa jokkindirɗi, a alaa furtude hay gootun, a alaa mankude, a alaa leetude, a waaway yiide tawa ko toola woni e wowlude kon, hino juɓɓondiri, hino wayi wa si a fuɗɗike ka fuɗɗoode haa ka lannoode fof, hino wayi wa jikiriwol no jogondiri. Si tawi kan hiɗa ndaarude lan timmi hitaande, si mi arii ɗo hay si mi feni, a waaway hoolaade ko mi woni e wowlude kon. Hakke maara si mi ɗumannike, parce que a yi'ay e nder nden fenaande an ɗon, goonga on kañum haray kadi no nder ton. Si ɗe wondi kan nun duuɓi 5, gibi mi fuɗɗi arde yewta ɗo, duuɓi 5 timmi octobre feƴƴuɗo ɗo, a yi'ay kala kunkun mi wowli, a yi'ay ko yuɓɓondiri e gokkun ngo. Ɗo ko kamɓe tigi ari confirmi kon ko tawno hari mi wowlino ɗum ɗo e nder live goo, kono ñande mi wowlayno ɗum ɗon, onon on sikkayno ɓay tun miɗo jooɗii leyɗe Porto, onon ɗon Lagine ton, toola ko fenaande woni e wowlude, toola ko woni e wowlude kon o ɗumanto. Ɗo non mi yaltini e communiqué maɓɓe tigi tawɗon ko officiel, ka ɓe inni wo un groupe hino woni en haute banlieue tawno ɗon hino jogii armeji ɗi tawata ça menace la sécurité nationale. Même pas 3 jours miɗo yetta dow mina wone ka cuuɗi mooɗon. Ɗo ko kamɓe tigi non yalti inni, woɓɓe goo harno armi hino en haute banlieue no immaade ara non. Waɗa ɗo taw fren on taw mi lando on. Gendarmerie woni ko signe ndi kaydiiri ɗo. Gendarme ɓe yeetike yimɓe hino en haute banlieue. Ɓe tawata ɓe inni ɓen hino jogii armeji. Ɓe innaali en de hino ka frontière meɗen Lagine. Ɓe innaali en ka sera maayo sifa no agression 77 waɗirno ma 70 waɗano, naa non ɓe inniri en. Ɓe innaali en ko frontière meɗen e Kure Male. Ɓe innaali en ka frontière meɗen e Sénégal ɗum ɗo waɗi. Ɓe innaali en ɗum ɗo ko Kindiya, ko Pita, ko Zerekore waɗi. Ɓe innaali en ɗum ɗo ko Forekariya waɗi. Ɓe innaali en ɗum ɗo ko wherever ko ɓe wi'i en. Ko ɓe inni en ɗum ɗo ko Konakiri ɗum ɗo waɗi. Ɗi armeji ɗo, e o groupe ɗo, e hoore ka innetee ɗo fewndo hannde ɗo, CNRD ko groupement de force spéciale woni ko ardi leydi ndi. Ko honno tawiri groupe waaway arde installoo en haute banlieue, sonfoniyaaka annduɗo ɗon, e hoore ɗi barrage wonɗi e waɗde ɗo fof? Tawa hara ɓe waawa en arde tun ɓe inna un groupe de personnes armées menaçant la sécurité nationale. Fii honno? Ɗum ɗo tun ko hakkille mooɗon ɗen taw mi woni e pooɗude yon jentito o communiqué maɓɓe ɗo fii yon yi'u. Ɓe jooɗi ɓe miijiti haa ɓe ndaari ɓe tawi ko ɗum ɗo men waawata yaltinde ko tawata kon meɗe waawi jonnude jamaa on ɓe heɗito, ɓe waawi jonnude jamaa on ɓay tun ko maa ɓe maɗɗine goɗɗum hino ko ɗum ɗo men faalaa ɓe maɗɗinde. Ɗum ɗo hari ko parenthèse tun mi waɗi ko communiqué maɓɓe on ko mi woni on e janngande. Mi yaltinana en ton entre les lignes ko tawata kon non si mi waɗani on no révélation ji ɗin ɗo, o yi'ay onon tigi taw anndon wi ko woni e wolde ɗo kon no wirnoo men non lebbi seeɗa ɓaawo ɗo, jonte seeɗa ɓaawo ɗo, parce que ko fewndo ka référendum maɓɓe, min no on wota on immo yahon e muɗum, parce que no woodi yimɓe yaltuɓe. Min ni on ka sera frontière ji, no woodi aalaaji wonɗi ton, no woodi goɗɗi iranooɗi, woodi goɗɗi goo kañum kadi yaltuɗi ɗi tawata woɓɓe no jogii. Goɗɗo non aray ɗo jooni inna, Tola, ko no wonɗaa e wowlirde ɗii ɗoo fof, est-ce que no gasana ka haala maa ɗo d'ailleurs woni e bonnude ɗii opération ji? Est-ce que a fankataano seeɗa? Parce que sa fankino no gasa ɗii mission ji ɗo ɗi waaway réussisude. Ok. No waawi wonde hara ko goonga wonɗon e yewtude. Kono ko ko waɗnoo kon 4 novembre. Mi sikki mi yaltaano mi wowli fii muɗum ado waɗude ka. Mi wowlaano fii mum few. Ko feƴƴunoo kon kañum kadi ka dépôt carburant, mi yaltaano mi wowli fus fii muɗum. Kala ko annduɗon waɗi Lagine on, min naano jooni yahee prépare ɗon goɗɗum no arde. Mi wowlaano fii mum. Kono haɗa non kon ko waɗi ɗon ko yi'i yaltiroy kañum kan no yaltiri ɗon. Donc, na hunduko an ko woni e waɗde ko. Au contraire, au contraire, ko ko woni e yaltude mi yewta ɗo, go'o go'o taw woni e déstabilisude ɓe kamɓe, ɓe anticipa piiji goo ɗi tawno ɓe eɓɓaano ɗi waɗugol fewndo ɗo, ɓe waɗoya ɗi yeeso. Parce que ɓe gaynaali hendaade élément d'information ji ɗin fop. Fii tun ɓe convoqué goɗɗo une fois o araali, ɓe convoqué mo deux fois o araali, ɓe convoqué mo une troisième fois o araali. Paf! Conclusion o waɗa ton. Ko ɗum ɗo Tola woni e wolde fii mum. Donc, allons-y, mahi. Fotowol banana ngol ngol réussi. Min, ko welo welo wonanimmi. Parce que, au moins ɗum ɗo waawi permettude hollugol jamaa Lagine on, contrairement e ko ɓe woni e yaltude, ɓe waɗana on défilé, ɓe faaminana on, ɓe maîtrise leydi ndin. Kon ko ɓe suuɗunoo ɗon hannde kadi waawi yaltude kine. Pour nous, ça, c'est déjà une victoire énorme. Si tawi onon ɗum ɗo, pour vous, c'est pas une victoire, pour nous, ça, c'est une victoire incommensurable. Et de surcroît, ɗum ɗo yo waɗu ñande weetay ɓe yimooɓe yaa ɓe waɗa o élection maɓɓe ɗo, ça a été d'abord la plus grande réussite ko mi waawi waɗude ɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Allah yaltitata e goɗɗo, parce que heƴata. Ka o heƴaali ɗon e ngoo fello e njanɗugol muɗum, na e menen, e meɗen ɗum ɗo waawata heƴude. Kono sabu ko ko tawata kon, si o yaltini, o holli en maandeeji, ɗin maandeeji ɗon en waaway anndude ko kanko faalaa en yewtude ɗum ɗo, ɗum ɗo wallitike en. Ko réponse kon ko tawata kon en waɗi ɗo ɓuri balɗe 40 ɗe waɗde ɗi du'aaji meɗen ɗe waɗde o astagfirullah ɗo, kon astagfirullah fuɗɗi yaltitugol. Ko ɗin du'aaji fuɗɗi yaltitugol. Mi yeetino, mi inni, ko waɗanoo kon ɓay waɗaama fewndo 2009 tan Dadis, ko jumaaje tati, mi sikki ka jumaare nayaɓere ɓay ɓe waɗi ko ɓe waɗoyta ɗon kon, ɗin astagfirullahaaji, ɓe waɗi kon ko ɓe woni e huɗude ɗon. Ko ñalorma teɗɗan e alkamsaare ɓe tappi mo kanko Muusa Kule. Mi wowlni non ɗum ɗo laawol e ɓaawo laawol. Awa hannde ɗo kadi miɗo yiltitaade e ɗin, ko ko mun e waɗde ɗo fuu, ko hollugol on, ko onon sikki Mamadi jooɗike e nguu laamu, ko onon sikki CNRD no kontoori nguu laamu, ko onon sikki ɓe ɓe yultidi e muɗum, ɓe yultidaali e muɗum. Mi wowla, mi répéta encore une fois. Si ɗon jooɗii Lagine ton, ko ɗum ɗo aawaa e ko'e mooɗon. Ɓe faaminani on wondema ɗe blendeeje ɓe woni e yaltinde, ɓe kontooli situation o. Hawreeji ɗi ɓe mari ɗin hakkundeeji maɓɓe, crise mo ɓe mari on hakkunde maɓɓe, c'est plus profond, c'est plus grave que onon sikkuɗen fewndo eɗen mari e maɓɓe problème. Ko woni problème on, on alaa jaɓude hoolagol, on alaa jaɓude jentitagol. Hiɓe aawude ka ko'e mooɗon wondema wota gooto darto, lanni jaɓee ɗum ɗo hannde kadi, wakkilee ɗi duuɓi 7 ɗo hannde kadi, mahin feƴƴen e goɗɗum goo. Ko ɗum ɗo ɓe woni e waɗude. Ko ɗum ɗo ɓe woni e yeetaade communicant ɓe maɓɓe ɓen yo yeeto on. Ko ɗum ɗo ɓe woni e yaltinande on e kene, tout va bien, circuler, y a rien à voir. Menen non devoir amen on, ko argol ɗo maawita ɗin ɗi ɓe suuɗi, yaltina ɗi e kene, holla on non avec seede, avec maande, avec preuve, inna on e hino ko ɗum ɗo. Si ɗum ɗo waɗaano hankin, Tola mi arayno mi jooɗo mi yewta ɗo, on jentitono lan goy, gomɗinɓe ɓen tigi tigi ina no way meɗen mari han jonta maw meɗen hooli. Kono ɗum ɗo Alla waɗi yo ɗum ɗo waɗu ñande weetay kon ko ɓe eɓɓi waɗugol ɗo. A pew ɗum ɗo bonna ɓe muraadu maɓɓe ɗum. Jooni non hannde kadi fracture on o woni évidente. Bata on hannde ɗo e groupement de force spéciale on. Ɗon anndi ko njelo ɓe warani ɓe hankin. Communiqué on wii ɗo, mi yeeto on ɗo, bilan mo ɓe waɗi on kamɓe. Ko ɓe inni wo: le commandement des forces de sécurité intérieure rassure la population qu'aucune menace immédiate ne pèse sur elle. Ɗum ɗo kañum kadi ko waɗira ko à l'attention ɓen observateur ɓe, délégué ɓen, inete ɓen MOE, mission d'observation électorale, arɓe ɓen Lagine, ko ɓen o parti ɗo kañum kadi woni ko concerné. Parce que kamɓe ari ɓe inni ɓe yaltay leydi Lagine ndin, ɓe sikka o élection waawete organisé de dans un tel climat. Mi anndina on non, consommable ji électoral ji goo ko hannde ɗi ari ɗi hewtoyi e nokkuureeji goo. Hélicoptère no duwanoo décoolude hankin, duwanooɗo naɓude on matériel électoral e nokkuureeji goo, on avion, on hélicoptère waawaali décoolude fii on non. Sabu sikki situation insécurité wonnooɗo on e leydi ndin, ɓe huli hanki yo hélicoptère ƴaw, parce que on hélicoptère ɓe tanƴinii so ƴawiino ka dow ɓe liɓayno mo. Ɓe huli wota on hélicoptère ƴaw ka dow. Si o ƴawiino ka dow ɓen, ɓe sikki wondema ko kamɓe on hélicoptère imminana. Hannde kadi haray déclaration on woni jooni hannde kadi officiel. O vidéo mo yiwɗo waɗaama ɗon ka Bala Samora yewti fii affaire sécurité, ko vidéo waɗanooɗo gibi hecciyanke. O vidéo mo yiwɗon ino circula ɗo, ka ɓe inni ɓe waɗi réunion de sécurité. Ɓe menasi yimɓe tawɓe haray c'est des éléments faalaaɓe waɗude trouble. On vidéo ko hecciyanke ngo waɗa. Hanki réunion waɗɗo on ko innaaɗo wondema bata on wi'i si ɓe memiti élément jo maɓɓe gooto haray kamɓe huɓɓi nge. Donc ko on climat de division hande ɗo e de climat de ni chaud ni froid ko on wonɗen fewndo ɗo ni hakkundeji maɓɓe. Dafu on nangi hakkundeji maɓɓe, annduɓe ɓen kon ɗum woni dafu. Hande kadi ɗo ko atiiɗo wawde immaade o memoyta oya. Jooni non goɗɗo goo aray ɗo jooni kañum kadi inna toola ko non ɗa e wowlude ɗi ɗo. Jooni habboɗen haa ara. Jentito non kadi o passage ɗo. Wo il invite les citoyens à conserver leur calme, à poursuivre normalement leurs activités et à maintenir une collaboration responsable avec les forces de défense et de sécurité. Kum parti un ɗo kon no ɓe faala wi'ude e makkum. Ɓe rasirude jamaa on, parce que kawtal ɓe nokkuure ka ɗum ɗo waɗi ɗon on, ɓen ɓe hoolaaki. Jamaa on ti kañum kadi yii anndi, ndi leydi ndi, ndi laaɓaagoy. Jemma laaɓaa de e ndi leydi. Ko ɓen ɓe fewti ɗo. Ka ɓe inni ɗon no ɓe lanndi jamaa on yo kolaboru, ko yo jamaa on yeeto ɓe kala ndun suudu ka ɓe yehi ɓe suuɗi, ɓe yaltuɓe hankin ɗon, ɓe ari, ɓe fellindiri e maɓɓe haa weeti bimbi. Ɓe humpitoy kolos on wondema mission o waawaa laataade e nder jemma on ɗon. On noddi ɓe, wi'i ɓe repli, ɓe accir ni, parce que kon ko woni e fellude ɗon kon, mission d'observation e wonɓe ɓen ka leydi waɗay jooni panique o wona total, donc élection ji ɗin ɗi waawi reporteede. Ɓe repli alors que ɓe yaali ɓe nangoy ɓen ɓe ɓe faalno yawde ɓe nangoya ɗon. Jamaa on non hande kadi non hino yeeteede ka quartier ji, kala ka annduɗon on yii ɓe naati nder ton hiɗo waɗana récompense fii yeetagol ɓe. Jooni non limee ɗo ko njelo hande ɗo woni laaworiiɓe ɓe. Limee. Yahin ɗo waɗen calcul très simple, exercice mo tawata ko onon tigi mo woni e lanndaade. Verni PV mutirino ɓe. Gibi o muti on hino maapini ɓe. Ko ko on muti ɗon kon won ɗon e yiide ɗo Mamadi ko woni haylaade ɗo kon fap ka woni wo ko e taw woɓɓe hino ƴawi e hoore cuuɗi no jogii bazukaaji muuɗum, lance-roquette je ɗe ɗe won ɗo yiide ɗii ɗo piiji fap ko won ɗon e yiide ɗo dispositif ɗo hino waɗde ko fii neɗɗo gooto. Heɓe ƴetti baaba on non jogii, ƴetti miñan makko jogii, ƴetti denɗan makko jogii. Oo ɗoo gooto o majjirii ɓe ɗun ɗoo wonii panique. Jooni non wonɗo ka nder dispositif sécuritaire nder ton, et pas des moindres, tawɗo c'est un colonel, lieutenant-colonel jo. Oo ɗoo hannde kadi non woɓɓe inni hay e que c'est général, no wowleede ɗumaaji ɗin fof marɗo unité njano. Oo ɗoo non hannde ɗoo motirii ɓe. Ɗon sikka fewndo ɗoo ni haray sérénité no nder ton. No mi wiiren non mi alaa juutinde, mi alaa jonnude renseignement ji. Mi jonni on tun ɗoo indice on, l'histoire se répète. Sauf que cette fois-ci, ko wawno yaade o waɗoya kon Kindiya, ɗum waawaa laataade ɗoo. Ko kanko immino yehi waɗoy ko waɗoy ton kon. Ɗoo non ko woɓɓe o immini tawɓe ɓen ɓe yehiri ƴoccori. Ɓe yehi fii yo ɓe yaw ɓe waɗa tun fii hanndu kadi memmingol non problème on hakkundeeji maɓɓe. Problème on non memminike, ɓe yehi ɓe memminoyi ñaaki ɗin, ɓe waawaali yaade ɓe ɗanninoya ɗi, ɓe waawaali waɗde ko ɓe faalaa kon. Hannde ɗoo o yii ngii char de combat wi yaltu ngii ɗoo. Ngii char de combat wi ngii yaltilaari meere. Mamadi no anndi fewndo ɗoo ni kanji ɗin hakkundeeji maɓɓe, et c'est l'information ko on woni non kañum kadi révélation mo moni on e yeetaade on ɗoo. Élément ɓe kan Samori ɓen, élément ɓe kan Alpha Yaya ɓen, élément ɓe Kindiya ɓen, e élément ɓe wonɓe ɓen ka intérieur fop décidi à l'unanimité. O yii vidéo mo élément jo Verni PV yalti on waɗi communication. Wi'eteeɗo on Farafina, le guerrier visionnaire. Mi sikki ko non o wi'etee, journaliste jo. O yalti, o waɗi message. Fewndo ka wonɗen e yewtude ɗoo, appel à toutes les unités, jonnaama ɓe mo kala ka woniri, wontirɓe ɓen ka nder buruure, wontirɓe ɓen ka saare, wontirɓe ɓen ka garnison ji, fop hannde ɗoo humpondirii ɓe décidi, c'est une question d'heure. Jamaa Labine on fop soyez à l'abri, wota gooto yaltu. Si on nanii no fella ka suudu mooɗon, ka ɓaawo suudu ɗon, wota gooto yaltu. Wota otowal hay gootal sirkilu. Ƴettee au sérieux ko mi woni on e yeetaade ɗoo kon. Ko information mo soori on jonnimmi yo mi yeeto on. Ɓe fop ɓe humpondirii. Ɓe fuɗɗike kalude saare nden ɗoo haa observateur ɓe ɓen yalta. Kanonje ɗen fuɗɗoto ottugol no gasa gibi jemma ɗoo. Mo kala ka woniri ton, si ɗa mari siɗɗo ma, noddu mo, yeetoɗaa mo. Wota on néglige information mo mi woni on e jonnude on ɗoo. Soori wonɓe e nder kanji ɗin, ɓe décidi ko hari haa gaynee ɗoo, parce que ɓe faalaaka e civil ɓe hawre e muɗum. Ɓe décidi, malgré ko ɓe yalti, ɓe menasi kon fop hecciyankin. Ɓe yeeti ɓe arrestation waɗata, ɓay tun ɓe violi ko ɓe waɗi kon. Ɓe yehi, ɓe essayi nangugol goɗɗo e maɓɓe. Ɓe décidi ɓe fop ɓe jonnindirde juuɗe. Ɓe gayna fii Mamadi, ɓe gayna fii o élément force spéciale. Ɓe tawata ɓen déjà taw buy maayiriiɓe, kono ɓe jaɓaali wowlugol. Bilan mo ɓe jonni média on ko wi'ugol ko quatre personnes maayi e civil ɓe barmi e nder muɗum. C'est faux et archi faux. Jonne message on, transférez mo, senditee mo, noddon mo kala siɗɗo muɗum yeetoo mo, wota gooto buusin otowal muɗum. Onon wonɓe ɓen ka circulation ɗon fokkitir Conakry, yiltee. Si ɗon entre ville ji ɗin tippine passager ɓe moɗon yiltito ɗon. Ko fokkiti kon e leydi ndin ko ko mawni. Soori on fop décidi ɓe jonnindirde juuɗe ko ko fokkiti ɗum. Ngal sarde kombawal ngal yiwɗon immike yehi ka bureau de vote makko, o hoolanooki o yahay o votoya, hara ɓe yaali ɓe waɗi assaut hoore makko. Ko kanko e peur. Ni, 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 hiɓe ndaarude kono ɓe exfilirta mo, ɓe noddi, ɓe humpondiri ambassade France on, ɓe humpondiri avion wal, ni, ni, ni. Si ɓe immike, ɓe ari, ɓe attaque palais on, no ɓe waawa mo exfilirde, no ɓe exfiltriri non, oya Ange Razuel. No ɓe walliri non kala ɓen ɓe ɓe dogini no yaltiri leydi ndin, o humpondiri fewndo e ambassade de France on. Je vais dire cette partie encore en français. Il est appelé à toute la population guinéenne de se tenir en alerte. Tous les éléments des camps, des différents camps, le camp Samori, le camp Alpha Yaya Diallo, tous les bataillons à l'intérieur se sont entendus pour voir que Mamadi est en train de faire des arrestations arbitraires contre des chefs militaires, tout simplement parce qu'il veut anéantir l'armée et garder le pouvoir indéfiniment. Ils ont compris que c'est une chasse à l'homme qui est en train d'être lancée contre tout élément qui n'est pas d'accord avec lui. Il l'a fait avec Sadiba, il l'a éliminé. Il l'a fait avec Célestin, il l'a éliminé. Il l'a fait avec tous les hauts gradés. Donc, il était de mon devoir de venir passer l'appel parce qu'ils ont vu l'audience que nous avons pour vous dire, toute la population, calfeutrez-vous, rentrez, soyez à l'abri, mettez-vous à l'abri. Ce dispositif militaire, déjà, ils ont bloqué les accès pour aller à partir de la villa, de la Bellevue jusqu'en ville, à partir de Madina jusqu'en ville, les routes ont été bloquées parce que Mamadi veut mettre un périmètre de sécurité. Il a compris que les militaires se sont entendus entre eux pour passer l'assaut. Il a contacté certaines ambassades, y compris l'ambassade de la France, pour que si toutefois on tente de l'arrêter, qu'il puisse être exfiltré, comme ça a été le cas de tous ceux qui ont des collaborations avec la France. Nous avons passé l'appel, nous avons passé l'information. Tous les militaires, ceux qui étaient déjà en fuite, ceux qui étaient traqués, avec ceux qui ont été aussi ratés de justesse hier, tous ont décidé de se donner la main pour se mettre à l'abri, pour se protéger. Peuple de Guinée, citoyens, civils, mettez-vous à l'abri. Si vous entendez des coups de feu derrière votre concession, ne sortez pas. Mettez-vous à l'abri. C'est une guerre de titans. Mettez-vous à l'abri pour ne pas que vous soyez parmi les dommages collatéraux de ce qui va arriver. Vous avez vu, en haute banlieue, il y a eu des blessés. Ces blessés, on a fait un léger passage dans leur communiqué pour dire qu'il n'y a pas de risque immédiat, il n'y a pas de risque direct. Bala Samora a piégé Mamadi Doumbouya. Ils sont allés faire cet assaut de manière improvisée. Ils n'ont pas pu atteindre leur cible. Ils n'ont fait que créer la division entre l'armée et ils n'ont pas atteint leur cible. C'était prémédité. Mamadi Doumbouya était piégé par ses proches. Bala Samora était le premier d'entre eux. Il a fait en sorte que la mission d'hier, cet assaut d'hier d'abord, apeure la population, ce qui a négativement en fait, a impacté l'affluence, déjà que les gens ne voulaient pas du tout participer. Et l'assaut d'hier a encore fragilisé le processus électoral. Les délégués ont failli quitter le pays hier pour se mettre à l'abri, pour leur sécurité. Il a fallu qu'on les rassure, il a fallu qu'on fasse croire que ceux qui étaient nuisibles ont été neutralisés, ce qui est faux. Et la preuve en est que plusieurs artères de Conakry sont actuellement bouclées, sont actuellement barricadées. Et vous avez vu ce char de combat pour une élection, un civil, parce que Mamadi n'est plus un chef militaire, c'est un civil. Que ce civil soit accompagné avec ce dispositif militaire, déjà vous dit tout. Il n'y a pas de sérénité, il n'y a pas de calme. Mamadi Doumbouya sait que c'est une question d'heure. Si la menace de ces militaires qui ont demandé d'ailleurs à ce que vous soyez d'abord à l'abri et qui ont dit si toutefois ils arrêtent Mamadi Doumbouya, que vous comprenez que ce qu'ils ont fait, c'est pour l'intérêt du pays. C'était le message qu'ils nous ont chargé de vous transmettre et nous avons joué notre rôle de vous transmettre ce message. Encore une fois, pour résumer, soyez à l'abri, mettez-vous à l'abri. Et nous félicitons cette armée qui a compris qu'enfin, Mamadi Doumbouya n'est pas un élément de l'armée, la véritable armée, et que Mamadi Doumbouya, c'est un violeur de parole. Mamadi Doumbouya veut instaurer un climat d'insécurité. Mamadi Doumbouya veut arracher au peuple de Guinée leur souveraineté et nous ramener en arrière, alors que vous, les militaires, vous avez fait un combat noble. Vous êtes allés au front. Certains d'entre vous aujourd'hui sont soit en prison, soit dans les morgues, soit en exil, ou bien soit en captivité ou en cachette quelque part. Tout cela, c'est Mamadi Doumbouya. Il a décidé d'éliminer l'élite militaire. Le bataillon qu'il a voulu dissoudre, alors que c'est grâce à ce bataillon qu'il a pu se hisser à l'endroit ou au niveau où il est aujourd'hui. Il a décidé d'anéantir cette armée et de créer sa propre armée et de brader le pays. C'est ce qui est plus grave. Il a bafoué toutes les libertés dans le pays et il veut aujourd'hui installer un climat d'insécurité. Donc nous remercions cette armée qui a entendu notre appel, qui a décidé finalement de prendre ce destin en main, de répondre à l'appel incessant du peuple de Guinée et enfin, comme on dit, de prendre leurs responsabilités et de rétablir le droit et l'ordre. Vive l'armée guinéenne, la vraie armée qui a décidé de répondre à l'appel de la Guinée, et à bas Mamadi Doumbouya, à bas cette dictature, à bas le CNRD, à bas le GMD. La lutte continue. Merci.